Anak samo anak ndak saiyo. Amak jo ayah ndak saliang sapo manyapo. Awak sasuku saindu ndak saliang turuk manuruk. Hang barahang heng bare, saliang bakairian, saliang bakadangkian, saliang bakasumai. Centang pare, centang parenang, api gadang salam paru. Iyo, den ndak ado diri. Iyo kan barani baco, den ndak lah batanyo, kok den ndak ado, ndak. Kok ado cawak tu, ndak mau baco, singguang awaknyo. Jadi, kapado Buya, kito persilakan dengan waktu salapang-lapangnyo. Agak sajam jadi duo, agak 2 jam jadi duo, Buya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا فإنك خير الراحمين، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا يا الله فإنا جاهلون، واهدنا يا الله فإنا ضالون. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم. Puji syukur, alhamdulillah, kito aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, limpahan karunia Allah, pado malam kini, manyonsong bulan puaso, manyambut bulan Ramadan, kito maadokan silaturahmi guno untuak manata hati kito, supayo rancak hubungan kito dengan Allah. Tantu kito parusaian hubungan kito sasamo kito. Mudah-mudahan perkumpulan kito pado malam kini dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam kito sampaikan buat junjungan alam, pimpinan umat Islam, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat mamak kito, pimpinan kito, Mamak Datuak Nan Kayo Basa. Mudah-mudahan beliau diberi oleh Allah umur panjang di ateh taat, rezeki murah di ateh halal, diberikan oleh Allah kesabaran dan ketabahan dalam memimpin anak kamanakan beliau. Amin, ya Rabbal Alamin. Bako ka sangenek amin di awak. Kecek baliau tadi, kok mati lah nan surang ko, ndak iduik lai cek baliau nah. Jadi baa, dia lah ndak badatuak awak lai. Nyo surang, masalahnyo kalau mati nyo ndak iduik lah doh. Jadi, wak doa umua baliau panjang, rasaki murah, badan sehat, diberi oleh Allah kekuatan lahir dan batin. Kemudian, kepada bapak-bapak, ibu-ibu, ande-ande ambo, kaum muslimin dan kaum muslimat rahimakumullah. Kito saumpamo urang mamantai. Pisau tajam dagiang taba. Ambo bukan urang cadiak pandai, tapi dek santiang pandai maota. Baru galak. Ya, dulu pantun aku, Cik. Pantun, ya, lamak-lamak bana. Galak. Ah, pandai maota. Pandai maota. Bao duo ndak, eh? Ndak baulang, dia jadi pangka, ya kan? Ah, jadi maaf tu, dia nya tu, dia, maaf lah, tu, dia, nah. Aku lah, dia ngomong, ah. Aduh, cak lain. Alah, kaji yo, alah, alah. Kito ka mamasuki bulan puaso. Itu nah. Tuhan maimbau awak di dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun. Ko yo bana linci ayat ko doh. Mulai nyalang-nyalang ka puaso sampai rayo ko. Acok wak danga di TV, acok wak danga di radio, bahkan di kalender-kalender ako populer ayatnyo tentang puaso. Himbauan Allah. Sia nan nyo imbau oleh Allah? Urang nan beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ateh kamu bapuaso, sabagaimano yang telah diwajibkan kapado urang-urang sabalun kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Jadi, iyo batembak payuang ko apak-apak den dek. Tembak payuang baalamat. Di puaso ko nan diimbau dek Tuhan, nan dipanggil oleh Allah, urang yang beriman. Jadi, nanti di bulan Ramadan, nampak dek awak urang ndak puaso. Jan banyak lah carito awak lai, jan dicaci maki dah nyo lai, karano nyo ndak dapek undangan. Nyo ndak dapek panggilan. Lah iyo dinyo tu tamu tak diundang, baa lah bantuak anak. Jadi, baa ko ndak puaso, ambo ndak dapek undangan deh. Ambo ndak dapek panggilan deh. Nah, enak. Taun patang, bulan Ramadan patang, kan nampak dek awak urang nan ndak dapek kanai undangan, nah. Jadi, kalau ndak karambia, tu yo ndak ado katapang lah. Ndak dipanggia, tu yo ndak datang lah. Jadi, Tuhan kini mamanggia, Tuhan kini maundang, maimbau urang beriman. Ha, tu kito resek sandiri awak. Lai ko maraso terpanggil awak? Lai ko maraso taundang awak? Kalau ndak ado dapek undangan Allah, awak ndak ado nan ka sibo ko bana ati awak tu. Sadangkan kawan awak, tetangga sabalah awak, baralek, ndak ado nyo baso-baso awak, ndak ado nyo undang-undang awak. Tu jadi tando tanyo dek awak, nah. Baa ko ndak ado nyo baso awak salah. Ha, ko basuo je nyo sudah tu, kan gulai cubadak aniang-aniang sajo. Yo bana caruah dek uduah awak, yo nah. Karano awak ndak diundangnyo lah. Kadang yo dek talupo dek asan-asani. Apo lai Allah maundang awak, Allah manyebarkan undangan, Allah mambuek imbauan, rupo indak kanai awak dek sambah doh. Ndak di lingkuang sambah awak doh. Ndak ibo ati awak je. Jadi kito nadir kini je lah bil khusus lu enak. Karano dek lun talambek lai. Bisa lah diingekan beko si pangka enak. Cu tunjuak tangan sana lun dapek undangan lai. Ah, dia nak dapek. Jadi diundang awak, ndak ado tibo awak dah. Ha, ko iyo mambuek karajo, bawa ngecekan lai kanai undang. Rupo, ndak ado datang awak dah. Doso awak dah. Ha. Jadi oleh sebab itu, yang paralu kito persiapkan manyalang bulan Ramadan masuak, manyonsong bulan suci adolah iman dan takwa awak. Di masuak bulan Ramadan, kiro lapeh iman awak, kiro lapeh ketakwaan awak. Ah, ndak dapek awak dek undangan, dek imbauan Allah. Iman. Sabab iman ko ndeh apak-apak. Nyo mangalami pasang suruik ko. Kadang naiak, kadang turun. Nah, enak. Di panyakik iman tadi ko kadang-kadang. Kadang iman ko taba, kadang iman ko tipih. Ado lai nan abih gai. Nah, ado lai nan abih gai iman ko. Sia nan tahu, awak nan bisa tahu nyo tu. Awak nan bisa marasoannyo. Taba iman awak ko atau tipih. Kuaik iman awak, maningkat iman awak kini ko atau manurun. Al-imanu yazidu wa yanqusu. Iman itu batambah dan bakurang. Yazidu bi taatillah wa yanqusu bi maksiatillah. Iman tadi ko batambah dengan sabab ketaatan awak. Iman awak tadi ko manipih sebab kemaksiatan awak. Semakin taat awak, semakin kuaik iman awak. Bermaksiat awak, badoso awak, manipih iman awak. Jadi, ibaraik lampu adolah sapaning naiak, sapaning turun. Ha, adolah daya tinggi, daya randah, ge takatulah lah iman awak. Dikecek Nabi, "Jaddidu imanakum." Perbaharuilah dek kamu akan keimanan kamu. Bil istighfari wa qauli la ilaha illallah. Dengan awak memperbaharui iman awak. Dengan apo awak maasah iman awak? Dengan banyak bertaubat. Dengan banyak mambaco la ilaha illallah. Dengan banyak batobat. Karano iman awak tadi ko nan mambueknyo dek karek, nan mambuek sapuah abih, mambueknyo tipih, doso, maksiat. Jadi, kalau kito ulang sapuah liak, kalau ingin kito mangilekannyo baliak, banyak awak perbanyak bertaubat. Karano kito manusia ko sarang doso. Muncuang. Santiang mambuek doso. Mato santiang mambuek doso, tangan, kaki, talingo, apo lai hati. Di samakin banyak maksiat awak, samakin mahitam ati awak dek nyo. Ah, ilang dek nyo cahayo keimanan awak. Abih, amuah abih. Di banyak bertaubat. Wahai orang-orang yang beriman, kato Allah, batobatlah kamu kapado Allah dengan sabana-bananyo batobat. Mudah-mudahan Allah mahapuih kajahatan kamu. Ndak ado awak manusia ko nan ndak badoso. Ndak ado awak manusia ko nan ndak punyo salah. Tapi sebaik-baik orang yang berdosa, sebaik-baik orang yang bersalah adalah yang namuah bertaubat. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa yang mau bertaubat pada Tuhannya, kecek lagu kasidah. Di urang nan baiak tu bukan barati urang nan ndak pernah basalah. Justru urang nan baiak tu adolah urang nan satioknyo basalah, nyo insaf dan nyo sadari, dan inyo bertaubat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahinggo Tuhan sayang ka inyo. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah ko sayang kapado orang yang bertaubat, kapado orang-orang yang bertaubat. Kemudian, untuak maasah keimanan awak tadi, banyak awak mambaco la ilaha illallah. Artinyo, banyak kito berzikir. Dan nan labiah pentiang bana adolah maningkatkan mutu zikir awak, supayo nak ado kesannyo di dalam diri awak. Ucapannyo mungkin itu je. Si A mambaco astaghfirullahalazim, si B mambaco astaghfirullahalazim, si C mambaco astaghfirullahalazim. Tapi, bobotnyo lun tantu samo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo tagantuang dosisnyo. Ha, jadi, kito palajari lo baa caro manaiakan dosis zikir awak tadi. Nan karek ati awak tadi ko lah sataba bandua. Tu dosis ndak amuah sumbarang sajo. Samo jo urang sakik kapalo, sakik kapalonyo makan bodrek, cegak. Rupo bisuaknyo ulang lah sakik liak. Liak amuah dosisnyo itu jo. Ndak amuah lah, naiak dosis ciek lai. Sakik lah kapalo ciek lai. Naiaklah dosis ciek lai. Ha, takah itulah kito bertaubat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tabana karek ati awak rasonyo, naiakan dosis zikir awak. Baa caro manaiakannyo, ndak pandai awak baguru, balajar. Ngaji lambok-lambok takah ko, sajo ndak pandai ngaji, no, nah. Kan ndak baa nak. Wah, lambok-lambok jo awak ka puaso. Kareh-kareh nah, beko urang sibuk minta maaf, awak sibuk urang buek doso. Ha. Sudah caramah, kiro sakik ati awak tambah urang ka puaso, maaf, maaf, awak ka puaso. Eh, sakik ati urang ka awak. Ha, soalnyo jak tadi nak magas, nah. Jadi, dek ka puaso, pandai lah awak. Pandai lah urang tabek ko mancari ari, ari ka puaso lah diundang Tangku, nak mungkin kareh-kareh ceramah lah ka puaso mah. Kok rayo, ko sudah lapeh dengan je nak. Mambuek karajo nyo barinda, ko. Ari ka puaso awak batanang-tanang. Ndak baa nah. Di kok takareh ko ndak ambo sangajo lah. Ambo lah payah mananam-nanam. Lah payah ambo maelok-elok. Eh, kiro kanai juo. Ah, tu yo tak mau nah. Kele bagi mau. Ah, dia mau tak apa. Ah, jadi, kito asah iman awak dek, kito sapuah iman awak baliak, supayo nanti di bulan Ramadan masuak, di tamu agung awaknyo latak dek Tuhan. Nah, kok satipih se iman awaknyo tu, undangan sambah malewa sajo tu lah. Tapi kalau lai gak sampurno iman awak saketek, undangan khusus awak, enak. Ado di tampek istimewa awak ko undangan khusus mah. Tonton jadi bintang tamu awak di bulan Ramadan nanti. Nah, amin. Amin ya rabbal alamin. Asah iman awak jadi. Jadi urang-urang saisuaknyo mambuek istilahnyo dalam bulan Ramadan ko, deh, mandi balimau namo. Deh, badapek dan deh, dulu tu pi balimau tu jarang ka puaso. Lai. Buek sanak-sanak. Indak. Di balimau nyo kini, pai ka tapi Danau Singkarak tu rami. Ado lah anak mudo gai nan pi balimau ka puncak gunuang. Ha, ado lagi lah. Jadi ado tradisi nyalang ka puaso ko namonyo balimau. Sabananyo tradisi ko rancak. Pambuang karek asam. Ha, balimau. Intinyo dek guru-guru awak mambuek balimau tu nyalang ka puaso, dek tobat. Babo limau, babo bungo, banta ka guru, enak. Disuo saik, disuo tawa di guru tadi ko. Ha, beko, urang ka puaso tu nyo mandi balimau namo, mandi tobat namo, enak. Ya, saik. Tapi kini ndak ado tibo limau ka ambo lah, ka maaf lah. Ha, kini urang balimau di jalan. Sanak ado basuo-suo di limau ni lah. Banyak urang kini pai balimau ni, nyo makan limau tadi ko. Ha? Yo, kalau dulu urang pai balimau, nyo mandi limau. Kalau kini, anak-anak mudo kini, nyo balimau, nyo makan limau tu. Ha, kalau tak kini, lah tutuik, kalau dulu dah. Salah ka puaso masuak tu, ado nan ilia tangaya, ado nan ilia danau, ado nan ka puncak gunuang. Ha. Pai balimau namo nah, pai kama? Balimau. Ha, tu babali citato. Ha, bali kuaci. Ha, bali limau manih. Janjian jo inyo. Anak kini nah. Ha, janjian jo inyo pai kama? Pai balimau. Tu beko lah foto-foto baduo. Edisi balimau je. Ha, posting bangga nah tu. Antah bilo ko lah nyo jadian, antah bilo ko lah nyo kecek ka urang umum. Ndak mambuek malu mamak awak sawak. Buek malu urang gaek awak. Ciek kamanakan si anu, ciek kamanakan si anu. Alek dek awak ndak tantu deh. Oh, lah tau dunia maya nyo baduo-duo pai. Edisi balimau dengan si dia je. Tu anak-anak kini. Wah, jadi kebanggaan tu. Wah, kalau pai balimau, apak nyo buah urang nan dak dapek tu. Ko karek lah, anu, Honda ko, leko manga panjang nan dibuek ban Honda kan, dak ado nak ka magonciang, tu babutuah tu. Wah, di bagonciang nan, oh, mambonda awak tu nan magonciang nan untuak meriang. Wah, tu yo bangga bana tu, yo lah awak jadi rajo. Berbangganyo dengan hal yang seperti itu. Pai balimau. Wah, kuaci, citato tadi, limau. Antah ko lah nan nyo agiah resep dek urang nan manjua ko, mungkin antah lah kadaluarsa. Makan baduo-duo kuaci tu nah. Makan baduo-duo limau tu. 9 bulan kanyang, eh. Ha, ndak angker limau manih nyo bali tu, ha. Ha. Dia masuak bulan Ramadan. Ha? Nyalang bulan haji. Aduh, dia kanyang lai. Urang kanyang biaso, sabaru urang nyo kanyang bantuak kamalah tu baru. Yo baalah, dia bodoh nanti. Ha, apa? Nan sabananyo, kalau kito inok manuangan, edisi balimau ko rancak. Doa mandi balimau ko yo sah, bunyi lah bocor. Kato-kato mandi balimau ko. Jadi, kalau ndak nak pai ka ambo balimau ko, pai ka ambo mambuek limau beko tu jauah lah, nak ambo aja sadoa deh. Doa balimau tu urang ka paso tu. Bismillah namonyo aia, Alhamdulillah namonyo limau. Malaikat Jibril nan mamandikan aku. Di dunia indak dimakan karu, di akhirat indak dimakan api. Karano tubuah aku indak api, angin, aia, tanah, nan sabananyo tubuah aku, La ilaha illallah. Di sinanlah kuranamkan lauik Baharullah. Oh, itu panjang lah, nah. Kesan itu semua coba-coba sikit, ya. Iyo. Ndak rancak bunyi tu. Di dunia ndak dimakan karu, latah lato, di akhirat ndak dimakan api. Tu nyo baco lah buya tadi. Oh, ampek lah sai dia tu hikmah nah. Ko promosi ko. Ado sagak limo urang minta limau tu, bara tarif dia. Kok dipaso kan, tidak apa proyek ko. Dia pun indak lah. Ha. Ujuang sastek. Pangka sastek. Ha, nah, soalnya mah di pamurah-murah. Ya, pakai mahal. Malah pai tadi. Ya, balimau, ya, intinyo taubat. Intinyo, baguru, baraja awak, nyalang awak, ka manampuah bulan puaso ko nyo suci. Tantu ndak nyo tarimo urang nan kumuah dek tu, awak sucian diri awak tu. Ha, kito tingkatkan iman awak. Sabab kalau iman awak ko kurang deh, iman awak tadi ko kok tipih, iman awak ko kok lamah, dapek panyakik tigo macam dek awak. Ha, tu dampak akibat, dampaknyo kalau awak iman tipih. Ha, kalau dampak corona atau ciri-ciri corona, kan lah tahu anak. Ha, influenza, ha, batuk. Ha, tando-tando corona kan? Antah nak, ndak terkena, kita kuatnya, ko. Pokok awak indak lah dek Tuhan dari corona kan, nak? Oh, iyolah, Pak. Iko lah di biasa corona kan, tahu lah. Ha, iyolah di biasa. Tahun patang, nah. Inilah tahun umua. Nah. Nah, raja-raja tagak dah ni kini. Satahun umua. Satahun lah, deh, lah, deh. Wah, sempat pandai nyo lari, ko yo mambuek nyo tang pantiang, wah. Sadang baraja-raja tagak, tapi takuik nyo, nah. Yo takuik nyo, lampok muncuang, lampok iduang, kanang satu rumah. Ha, jurang lahia nyo lah, kayo sahan tu corona, nah. Kok sempat lah pandai nyo balari ka antah baa lah ka nasib awak ko. Ha, kini yo ndak talok kalua awak dah lah. Jadi mudah-mudahan singkek semua corona ko, deh. Ha, baraja-raja tagak, untuang kecelakaan, deh, tuang mati. Ha, ndak tu, ah. Ha? Iyo. Jadi kalau iman awak tipih, iman awak tadi kok manurun, jadi dapek panyakik tigo dah. Partamo panyakik kurap. Panyakik apo? Sakik? Kurap. Yang kaduo, kudis. Nan katigo, putil. Tu kan panyakik iyo ndak ado nak manggawat lah, nah. Ado ande badukuah ameh sagadang pitih, di lua jilbab latak, di lua baju latak, di dalam baju. Lua baju nak nampak urang kadang-kadang bagai siko kena. Ado tukak awak sagadang pitih dari ma latak? Ha? Dalam baju. Kan dak ado anak pamer doh. Dak ado anak manggak urang. Jadi, ruponyo panyakik kurap ko tawaduak urang dah, dak sombong urang dah. Dak ado nak manggak, dak ado. Kurap. Tu aja deh. Dis. Tu. Kutil. Dak ko ado nan tasingguang, siko ado nan dek kurap siko, Pak. Ha? Saya indak, indak lah kan bawa caliak. Indak, ado lah, lai. Kutil? Indak ado, Pak, ini nah. Kudis? Indak lah, kan? Ndak ado urang sehat, saudara. Kurang rapi. Lawan rapi, ya. Centang perenang. Ha. Jadi, apabilo iman kurang, dapek dek awak panyakik kurang rapi, centang perenang. Tu centang perenang mo. Itu contoh, ya. Ambo mancontoh. Aku kan rapi, kan. Nan ndak rapi. Wah. Wah. Dia rancak bantuak, ah. Wah. Kusuk. Baserak. Ndak rapi dah. Lain ndak ado dek awak? Ha, itu indak. Ha. Itu dek iman kurang nah. Ndak rapi awak dek baserak, pacah balah. Kusuk, centang parenang, pariuak, tibo ka ujuang. Kuali tibo ka bidiak. Piriang baserak di teras. Nah, iyo tu. Sendok basuo di palambahan. Kain campua aduak nan barasiah, nan kumuah bakacamok sasinan. Ih, samak mato jadi. Ndak rapi. Bantuak kapa pacah kecek urang. Ih, ko rumah yo bantuak kapa pacah ngaji nah. Jikok ado awak nan takah tu, tu dek iman tipih nah. Anak samo anak ndak saiyo. Amak jo ayah ndak saliang sapo manyapo. Awak sasuku saindu ndak saliang turuk manuruk. Hang barahang heng bareh, saliang bakairian, saliang bakadangkian, saliang bakasumai. Centang parenang, api gadang salam paruik. Iyo, lai ndak ado diri. Iyo kan barani baco, dek ndak lah batanyo. Kok lai ndak ado, ndak. Kok ado jawab tu, ndak mau baco, simbol awaknyo. Kok ndak ado, ndak ado kurang siko. Siko rapi. Di mangko ambo ka dinda takah itu tu. Ma nan ado sudah ko, oh iyo, takuik dek kurang, dek nan jadi tingkat iman. Ambo iyo sayang bana ka urang Sakumbangan tawal tu. Hah? Iyo sayang bana ambo ka urang Sakumbang tu. Jadi urang Sakumbang ko bini, wak bisuak ngaji, ya, ma di surau tu, surau Sakumbang, itu iyo tambah dagiang ko. Dia ndak buek lah ayam, salah ko nah itu. Lai buek ayam. Eh, lai, eh. Kurang rapi. Dak ado nan ka sarancak awak baiyo-iyo. Sabab urang mukmin ko basudaro. Innamal mu'minuna ikhwah. Sasungguahnyo urang mukmin tadi ko basudaro, fa aslihu baina akhawaikum. Mangko jagolah, mangko paliharolah persaudaraan di antara kamu. Mulai awak sasuku, awak sadunsanak, awak sapayuang. Kalau awak lai saiyo, kalau awak lai rapi, baban barek ndak ado ka taraso barek. Tapi kalau lah awak centang parenang, kalau awak lah pacah balah, kok barek baban lah ka barek, antah kok bisa jalan sasorang ka kubua. Ha? Ha? Barang ka paralu awak jo urang ni. Satenggi-tenggi awak, sakayo-kayo awak, awak paralu jo urang. Bahkan samakin tinggi status sosial nan awak sandang, pangkek nan awak pikua, samakin paralu jo urang. Awak rajo, tapi ndak ado anak buah, ado rajo namo deh. Berarti kan paralu urang awak tu. Awak bos, tapi ndak ado karyawan awak deh, bos sana ka mambos ka awak. Ha? Iyo ndak? Awak komandan, awak atasan, tapi ndak ado anak buah, ado atasan namo deh. Ah, cakap tu dah awak. Jadi awak ko paralu awak jo urang, oleh sebab itu jago. Baa manjagonyo, tu malah agiah dek urang adat. Raso, pareso, malu, sopan. Nyo pati dek urang adat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Baa manjago, baa mamaliharonyo, marapikan. Saciok bak ayam, sadanciang bak basi. Tatilungkuik samo makan tanah. Tatilantang samo makan minum ambun. Mandapek samo balabo. Kailangan samo marugi. Sasakik, sasanang, sahino, samulia. Kok sakik di awaknyo, berarti di kawan sakik. Kok baa ko barisuak kalua sorang-sorang, sorang samo kecek dek kawan. Oh, taruih. Kok tapakai di awak nan takah iko ko. Mungkin tacapai di awak baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sadang lai rasaki dunsanak awak, sato awak sanang. Tapi cubolah sakik ati awak, mago ati awak, bamusuah awak jo inyo. Patuik ka dapek awak manciang oto. Caliaklah ambo jo Pak Datuak baiyo-iyo, perai samilo oto. Itu salah satu keuntungan. Cubolah ka berang ambo jo inyo. Ati oto. Nah, itu contoh, nah. Aduh, dah rusak pun tagih. Diangkut nak bayar belanja. Kau dia cari antah, cak. Cari terus lah kan dia pergi, mana. Dah tu pai sana, nah. Di boto sirah tinggal to setan. Lah pelok kau bontak dia. Aku lah rencana to, batu, batu aja. Iyo, tu boto nah, kau lah mambong aja. Kali aku bilang, begitu. Iyo, ado salah-salah. Oh, ado tangka-tangka. Sambuiklah salam dari kami baduo, cakap. Alah, pandai nyambuang salam ka ganti basi baso barang ka bayo, yo, kok sarangak kami nak ka salasai salam. Nah, iyo, iyo, iyo. Eh, capang, abiang bi sang angok ambo. Eh, dah sudah. Ndak jaleh buah, eh. Alih bisa aja kami baiyo-iyo. Nah, bisa aja iyo. Lagu tak itu lah. Ndak rancak lah bunyi tadi. Tapi cubolah saliang tengkang, ka tengkang, kan. Ha, indak. Alah kok jaleh, alah kok nyato, kecek ambo alun, calo ni, calo. Bawa manangah. Ambo tapiak ulang. Iyo alah lah dek jaleh, iyo alah lah dek nyato, iyo alun lah. Ha, mangapa dai? Baiyo, eh. Baiyo, iyo. Nah, tu. Tu kurang je nak. Jadi kalau iman awak lah tabah, iman awak lah kuek, awak saiyo sorang sajo. Sabab tidak ada seorang pun yang akan menyusun, tidak ada seorang pun yang akan merapikan hati manusia selain daripada Allah. Itu kapado di rumah tu kampuang namonyo nak. Jan pernah awak bausaho manciek urang ko, kek kapalo lenggang, nyo lenggang. Mambuek urang baiyo-iyo, sa baiyo-iyo lah awak. Ha, basatu lah awak lai. Ha, naiak tensi awak nyo. Awak ndak bisa. Lau anfaqta ma fil ardi. Lau anfaqta ma fis samai wal ard, ma allafta baina qulubihim. Andaikan kamu infakkan seisi langit dan bumi untuk mempersatukan hati manusia, niscaya kamu tidak akan bisa mempersatukan. Walakinnallaha allafa baina qulubihim. Tetapi Allah lah yang akan menyatukan hatinya. Baa supayo urang ko bisa baiyo-iyo, bao se urang ko ka Tonanah, sarah ka Tonanah ko. Tu tugas awaknyo. Ndak bisa mampasatu urang. Ah, cubo ndak baiyo-iyo sudah ko galai. Caliaklah jo, andaknyo ka takuik inyo. Anggoto tubuah bisa dipasuang nan ati mambarontak. Tapi adonyo ka Tonanah. Nyo godok dek Tonanah dek ko. Ha? Ha, tu tugas. Wali kampuang, tuan rumah manjalani tugas. Niniak mamak namo nak. Kusuiknyo salasai, karuahnyo janiah, baiyo, iyo. Jan kau pandai awak. Tak bisa. Cuman bao urang dek ka Tonanah. Ambo ko yakin lah ko deh. Kalau ka Tonanah ko urang dibao dia iyo ciek deh. Bukan nak mimpin sumbayang 40 lagi ni. Nah, nak mau basuruah lah, mau sumbayang 40. Nah. Iyo satu lai. Suruah imam tagak di muko. Allahu Akbar, kecek imam kan. Di lakang, ndak ado ke payah dah. Angkek tangan lai. Takabia lai, ndak ado lagi lah, angkek tangan lai. Allah. Allahu Akbar, kecek imam. Rukuak imam tadi ko. Nyo lah bi rukuak sadolah. Sabalun caduak imam tadi ko. Allahu Akbar, nyo lah tagak dah dia. Jo manyunggiang-nyunggiang nyo kode dek imam amuan nah. Allahu Akbar, kapalo ka bawah, ikua ka ateh. Sia nan mambuek tu, ah? Allahu Akbar. Jikok nak mampaciek urang, kok nak mampasatukan urang, bao se urang tu ka Tonanah. Nah. Antah ka rumah tu. Nah, ma rumah tu nah, Saji? Ha? Tahu? Sakali bara awak siko? Ha, sakali saminggu. Ha, jadi nan iman tadi ko, ko ndak amuah sakali-sakali jauah tu dah. Ndak amuah dah. Nyo lah ado kadar dosisnyo. Dari jam 5.30, dosis laki jam 12.30 nyo nah. Dari 12.30 tadi ko, laki 3.30 nyo nah. 3.30, ah, laki 6.30 lah beko. Ah, sudah aturannyo. Ikuti aturan dokter. Pi ubek lakek pantang talangga, ka maulang panyakik lamo. Ah, kau lah dak awak tak itu. Saiyo awak. Lai basuo dek awak urang sumbayang bajamaah basarangak. Sorang rukuak, sorang sujud, sorang lai takabia, ndak tu, saragam. Samo-samo mangikuti komando imam. Nah, aku kaji ciek. Bao se urang ko ka Tuhan. Bao se urang ko kapado Allah. Baco doa. Iduikan surau. Iduikan wirid. Kok wirid pangajian, wirid adat, tomo tota sawak kan. Jok bakumpua-kumpua al-jamaatul rahmah wal furqatul azab. Bakumpua-kumpua rahmat. Bacerai-berai azab. Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Bapagang taguahlah kamu dengan tali Allah, dengan agamo Allah, dengan aturan Allah. Jan bapacah balah, jan baserak-serak. Nah, katigo tadi, eh. Alo, kurang. Kurang, kurang rapi. Di buku ado nan kurang rapi, rumah sudah kurang rapi lah, je. Nah, ado piriang nan banyak dia, cuci lai. Nah, kok ado nan centang parenang, kurisi, kok bulan puaso, kok susun lo elok. Nah, kalau ndak muah jadi elok, oh. Ha? Pacah ni contoh kan, nak. Dari Batawi indak aja dah. Batawi indak ada, bali pasar baru. Piriang pacah, ya. Jadi, awak jadi piriang pacah. Ah, nan kadua tadi? Kudis. Kurang disiplin. Kok ini suang yo? Eh, dah tibo. Kok dah disiplin nak nomor tu dah. Jadi, kalau kedisiplinan tadi ko ndak awak pakai mambuek karajo. Contoh, sa. Urang di dapua lah, dia kan ado disiplin mamasak ko. Nah, ambo ndak ado pandai masak tu lah. Dia tu kalau ambo buek samba ko, yo ndak kanyo makan dek urang. Sabab ambo ndak ado bisa disiplin tu lah. Garam sabanyak ko ah. Kalau duo ikua ayamnyo, ah, sagiko sapateh ya. Ah, kalau saikua, saikua. Lado sekian, bawang putiah sekian, garam sekian, kunik sekian. Ndak iyo takah tu. Cubo dek awak ko ndak. Ndak diikuti kedisiplinan mamasak tadi ko. Biasonyo ayam sikua tadi ko, garam sabijik ko ah. Anaknyo baraso garam saketek jo ah. Ado dia agak saganggam, baraso. Iyo, so. Sabab awak lah malanggar kedisiplinan. Mako tu lah mambuek sate, ado lah disiplinnyo. Tu lah urang buek sate, ndak tamakan dek urang, kan? Nah, deh. Ndak ado kedisiplinan, eh. Tapi ndak ka batunjuak ka awak, ndak ka babocor ka rahasia perusahaan. Kan ambo ka baraja ka mambukak sate lah ko, Pak, Pak. Nah, sate ambo babukak bisuak dia, ambo mintak ambo guru ambo ka Landeh, resep sate kan, ambo lah diaja Pak Budi. Ambo babuek namo sate ambo bisuak Oke Layau. Iyo ka sate mak iyo tu lah. No, ambo babuek Oke Layau. Tapi kini lo dapek kedisiplinan mambuek, ambo lah dah, kalau dapek ambo suah buka. Tapi makan sate ambo suah deh. Dah ceramah makan sate ni dah. Kek suang. Namun, orang pun, ngantuk mengeles orang. Ha, disiplin. barang sasuatu ado aturannyo, ado rambu-rambunyo. Apobilo itu wak langga, apobilo itu ndak wak patuhi, bakasus awak. Lampu kuniang, hati-hati. Lampu merah, baranti. Lampu ijau, jalan. Kan ado, cubo langganyo tilang wak dek polisi nah. Ndak iyo? Tangkok dek polisi. Takah tu lah. Allah lah manjadikan awak, Allah mambuek lah aturan. Allah mambuek lah kedisiplinannyo, harus awak patuhi. Harus awak taati. Satiok kito ko ado atasan awak, ado pimpinan awak, ado aturan awak, patuhi. Kamanakan barajo ka mamak. Barati mamak tadi ko pimpinan inyo. Mamak barajo ka pangulu. Pangulu barajo ka mupakaik. Mupakaik barajo ka nan bana. Nan bana ko barajo ka nan hak. Atu nan hak Allah. Barati apobilo lai awak patuhi komandan awak, mamak awak, pangulu awak, nan kito salaku masyarakat, ado janjangnyo, sia ado wali rumah. Wali rumah tu kan ndak kuatinyo lah mambuek aturan ka awak tu doh. Saparintah wali kampuang. Wali kampuang tadi ko kan sapangatahuan pangulu lah. Pangulu tadi kan nyo mupakaik lo. Tapi adaik awak basandi kapado sarak, sarak basandi ka Kitabullah. Jikok iyo lai nak salamaik awak dari dunia sampai ka akhirat, jago kedisiplinan awak tadi. Baa nan niniak mamak, baa nan pangulu awak tadi, kato danga. Paham ka ditompang, cadiak ka baturuik, itu disiplin. Jadi, dia lah takantuak lah, jadi. Duo, capek salai. Util. Eh, kudis. Oh, ndak, hadis dah. Ini teman cantik lah, kudis. Ah, iya. Nan katigo, panyakik pabilo iman awak tadi ko kurang, pabilo iman awak tipih, kutil. Kurang teliti. Teliti tu apo? Ah, teliti ko. Mameh cerah nak. Dia nak paham, nak babuik lah kapanjangan. T, telaah. Ha? Limo, limo suak tu. T, telaah. Li, liak. Ti, tiliak. Mangko tumbuah paca awak, mangko tumbuah sarangak awak, alun tantu di ma-di ma kaba angin awak leboh. Telaah. Iyo, ko indak. Iyo ko indak telaah, alun dak ditarimo mata-mata doh. Apak si anu tadi, iyo bana barehai-rehai bana, galak kecek urang ka awak. Jo sia nyo ni. Cubo tarimo mata-mata. Tabang piriang sakali bagi di rumah. Telaah, anu ka mungkin. Rumah tadi bana mani. Nah, kalau urang mangaleh tu, iyo, jan berang lah deh. Mak bana ota je urang nak. Ha, jadi telaah tu sadang ai, sadang mangaleh tu, iyo muluik mani kucindang. Murah awak elok baso. Katuju mangaleh tu ah. Ha, jadi ditelaah. Jadi, jan ditarimo kaba tadi ko matah, apobilo tibo kaba tabayun, telaah. Baliak-baliak bak urang mamanggang. Tukuik kalantang lu. Jak siko urang ngecek tu, keko jak siko. Antah asuang, antah pitanah. Usah ditarimo, salalu telaah lu. Sudah awak talaah. Liek. Caliak. Eh, iyo, cek urang ni tu, ha. Kan awak caliak tu, ha. Urang magiah kaba ka awak, mesra bana nyo tadi, bana bagalak-galak nyo. Iyo bana tu nah. Sudah awak talaah. Sia ko nan mambawa kaba? A tujuannyo ko lah ko. Surang magiah kaba, nan kaduo magiah kaba. Ah, piliak ke lai caliak. Iyo. Lah cukuik sampai sinan. Alun lai, lah awak liek, tiliak lai. Baa nan tiliak tadi ko, di ateh liek tu lai. Siang padi ka pangka, caliak bungo katiko kambang. Tanyo elok-elok, ado apo nah? Walaupun awak lah tahu nah, jan tapi nah sarangak tu. Ko paralu. Ha, teli, teli. Ado carito, cek den ni, mau danga carito. Ado kabau pamacah. Nyo leno lah, tiok ari bakarajo. Basuo nyo jo kabau ka jo jawi. Dek latiah nan mungkin suok ndak karajo dek jawi. Kecek jawi, kecek kabau ko ka jawi tadi. Dek jawi, basuo jo kambiang. Dek basuo jo kabau tadi, nyo mungkin ndak karajo lai cek nyo. Ah, dah lain sa. Nyo mangecek dah latiah karajo, bisuak istirahat. Dek kabau magiah kaba ka kambiang. Dek suai kabau tadi, cek nyo ndak karajo lah dah. Mungkin, anu bana, steering bana, tuen ah, komandan. Cek nyo ndak karajo lah. Kambiang basuo lah. Suo jo ayam. Kabau mungkin lah ado lah tuan nan lain nampak di takah. Nyo basuo jo jawi, kecek jawi nyo ndak ka karajo lah, mungkin lah nampak lah, nan agak meyakinkan nan lain takah. Alah, lah, lah tambah aja lai. Di ayam tadi ko, suo jo murai. Cek lah ka murai. Kabau antah tu lah masalah, antah lah ko lah kasus. Nyo ka baranti karajo jo tuan nyo, di cek nyo baru buliah lai. Dek murai tukang sensang, basuo jo tu nyo lampu kabau tu, eh. Bakicau murai tadi. Wah, sah pisau dek tuan nyo dapiah kabau kan. Pengkhianat. Dek tuan alunnyo tiliak, alunnyo talaah lai doh. Lansuang sabambiak kasimpulan, barita ka barita, kaba angin, kaba apo lai kaba buruang murai. Kicau. Nah, jadi kalau iman awak taguah, kalau iman awak padek, aman awak. Ndak ka basuo panyakik kurap dek awak. Ndak ka basuo panyakik kutil dek awak. Ndak ka basuo panyakik kudis dek awak. Paruik dah litak ni, itulah kaji malam kini, beliau sambung baliak. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.